Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n ttlata 17 fuṛar 2026, attan qrib 12:30. Nebɣa kan ad d-nawi ɣef yiwen l'événement, ma nezmer ad t-nsemmi akkagi, d tiɣri i d-tger terbaɛt n la JSK i tɣamsa, donc la conférence, à la presse, un appel à la presse, un avis à la presse, bac akkenni ad d-teḥḍer azekka wass n larebɛa ɣef lewhi n 11, timlilit tamezwarut uselway n conseil d'administration n la JSK, neɣ aselway n la JSK tout court, ad d-tili ɣef 11 di tama n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, akka t-id-xedmen dakini, donc conférence de presse du président Monsieur Adel Boudegja, ass n larebɛa 18 fuṛar 2026 ɣef 11 di ṣṣala n conférence n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà, nenna-yas ad d-nawi awal fell-as, u ad nehder à peu près les hypothèses, d acu akkit. Tamezwarut, xebber-d la JSK belli l'avis-agi média, ilaq wid yebɣan ad d-ḥeḍren, ad d-rzun ar dinna, unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda tella une très grande et une très bonne salle de conférence dinna. D acu kan, ilaq ad xedmen, ad ḍelben ɣer ttawil n internet, ar communication, donc, @jskkabylie-6dz.com, uqbel ass-akini ɣef 6 tmeddit. Ilaq uqbel ass-aki ɣef 6 tmeddit, ilaq ad xedmen, wid yebɣan ad ḥeḍren, ad xedmen la demande-nsen. Demande-nsen, bien sûr, ilaq ad d-beggnen aniwa, isem ujurnaliste, la fonction-ines, bien sûr, ma yella c'est un photographe neɣ caméraman, anta, anwa aǧurnan iɣur yettekki diɣenni, avec un ordre de mission officiel et cacheté, akka s-id-nnan. Nnan-d belli les demandes incomplètes ur tent-qebblen ara. Akka i d-tettwalim d akken ma tebɣam ad tt-id-teɣrem. Nessynthétise-it-id ɛla kulli ḥal, le texte amek i t-id-xedmen nutni, nessynthétise-it-id nekkni, nsegga ad d-nexdem kan tout court. D acu tura, bien sûr, si ar azekka, aṭas isteqsiyen ara yeddun di les réseaux, ara yeddun gar yimdanen, wway gar-asen, acḥal d abrid ad d-ɛeddiɣ akka, ass-a i leɛbad heddren ɣef la JSK. Vraiment, c'est un sujet important, yettabaɛen aṭas yimdanen. Donc, d acu i ara d-tawi la conférence de presse akini? Nekkni nenna-yas, ad nexẓer à peu près d acu i ara d-tawi, d acu i ara d-yehder uselway n la JSK, aselway ajdid Adel Boudegja. Bla ccek, ahat ad d-yawi di lmezwir. De toute façon, les journalistes ad steqsin, ad steqsin ɣef waya, ad steqsin ɣef lḥif n la JSK tineggura-agi, deg wayen yeɛnan les résultats sportifs, vraiment, c'est catastrophique. La phase des poules, la phase des groupes, anda la JSK tekfa d taneggarut, ur terbiḥ ara ula d yiwet temlilit. Si leɛmer i d-teḍra, ur umineɣ ara ad d-teḍru ar zdat. Rnu-yas, ur d-wwin ara ula d yiwen yiswi. Yiwen yiswi ur t-id-wwin ara, i ddwa lɛaḍim akken qqaren. C'est vraiment d lḥif d ameqqran. D acu tura, amek ara tuɣal tura, ar wanda tetteddu la JSK akkagi? Bla ccek, la presse ad testeqsi ɣef wayakini, amek tura? Amek, d acu ara d-yilin, amek ara d-yili, aṭas n questions i ara testeqsin. D acu kan, balak ad d-fkeɣ kan petite, di lmezwir kan akka, lmezwir ɣef umkan anda xedmen la conférence de presse, c'est pour ça d lɛali ad tesɛu la JSK un grand siège i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, xaṭer tura bac ad iruḥ yiwen ar wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, wid, ineɣmasen ara iruḥen ar dihin, les journalistes ara iruḥen ar dihin, swa ad lḥun f uḍar tikli tameqqrant, swa ilaq ad krun taksi, swa ad ten-yawi wabɛaḍ, swa ad ten-tawi la JSK. Est-ce que ad texdem ttawil la JSK bac ad rzun ar wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, axaṭer aṭas les journalistes ur sɛan ara les moyens, ḥader ur tadestim les journalistes ttnaɣen kan d ddunit, f lḥeqq d wayen nniḍen. Lḥaqiqa les journalistes xuṣṣen ttawilat, même les entreprises i ten-yessexdamen, hemmel. Aṭas n wid ihemmlen kan, ur sɛan ara ttawilat. Llan kra sɛan ttawilat, sɛan tikriyas de service, mais llan des journalistes ur sɛan ara. Donc, bac ad iruḥ ad iḥḍer la conférence de presse, tebɛed bezzaf. Ama d lebɣi, en attendant ad tesɛu le siège la JSK dakini i tlemmast n temdint, tezmer ad solliciter, par exemple, la maison de la culture, axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tella ṣṣala-nni iwumi qqaren le petit théâtre, akken s-qqaren, tezmer ad solliciter pour 1 heure, 1 heure de temps pour la conférence de presse, au lieu ad d-rzun les journalistes, ma d dinna yebɛed bezzaf, ulac ttawilat diɣen n transport. Même ad iruḥ yiwen di le bus, ad yaweḍ ɣer la gare n Buxalfa, ilaq ad tt-iwet f uḍar arma d stade yebɛed. Et les journalistes ttneɛtaben aṭas. Mačči bac ad ndafeɛ, c'est une question de, amek i s-qqaren, la pratique, sur le plan pratique. C'est comme ça. Tɛerḍeḍ yiwen, ur s-teqqareḍ ara, ruḥ ar Paris, ad k-xedmeɣ conférence. Hada rrbeḥ. Tesɛiḍ ttawilat, mais les journalistes ur sɛan ara, ilaq ad s-xedmen ttawilat. J'espère la direction de la JSK ad txebber, ad s-tini win yebɣan ad d-iruḥ, ad d-yekki la conférence de presse akini, ad d-iruḥ, le siège i sɛan tura, ad ten-id-nawi avec un fourgon neɣ kac ḥaǧa, wa ten-nerr. C'est comme ça, la presse, il faut la transporter, xaṭer txeddem di lfayda n la JSK, akken yebɣu yili lḥal. Tettxebbir ɣef la JSK, tessawaḍ iɣeblan n la JSK. Donc, bɣiɣ ad hedreɣ ɣef wayakini, nniɣ-as, ilaq quand même ad t-id-iniɣ. D acu i f ara d-tawi la conférence de presse akini, bien sûr, neɣ lḥif akini, amek ara yettwakkes lḥif n terbaɛt n la JSK ar zdat, amek ara iruḥ lḥif akini, les résultats, ya Laṭif, mačči d les résultats akkit, ay ixeddem de mauvais résultats même à domicile. C'est terrible. Nwulef ara, nwulef tessefraḥ-aɣ la JSK, xas ad texṣer anda nniḍen, mais mi ara turar dakini, tessefraḥ akk les supporters-ines. Akkagi tura, c'est vraiment, yeṣɛeb lḥal ɣef les supporters, ḥemmlen am win d imɣaren, d imɣaren kter, iwa, nekk aql-i d amɣar. Balak je me tiens un petit peu, llan imɣaren kter, kter, kter. Et pourtant, ḥemmlen la JSK, ttabaɛen la JSK, u kkaten ɣef la JSK, ḥemmlen ad supportin. Donc, c'est très important. Tura, amek ara yekkes lḥif akini? Tamezwarut, heddren ɣef le DTS. Ilaq un DTS. Est-ce que ilaq vraiment le DTS neɣ xaṭi? Amek ara t-id-awin DTS? Yekker diɣen un débat ussan akini, niqal la direction n la JSK s ttawil n internet txedem-d yiwen ulɣu, tenna-d ad nexdem un appel à candidature pour pourvoir akka des postes, akka poste DTS. Texdem-it yiwen ubrid la FAF, texdem-it d lɛali-t. Kul yiwen yewwi-d diplôme-ines, yewwi-d d acu yexdem, d acu yessen, umbeɛd tarbaɛt n la JSK txeyyer. Mi kkren-d kra, nnan-ak ala, nnan-ak llan kra, ur zmiren ara xedmen, ur zmiren ara xedmen la demande. Ilaq ad ten-id-xeyyren, ad sen-id-ɣren, ad d-ruḥen. Nutni meqqrit aṭas. Mais non, normalement, logiquement, un professionnel, il fait acte de candidature, non, il ne fait pas. هذا هي، il faut faire un acte de candidature. Ilaq ad tuɣal d lɛada dans tous les domaines. Kul yiwen ad d-ifk, ad d-ifk, ad d-yawi d acu i tessneḍ, d acu ara txedmeḍ, d acu le projet ara d-tawiḍ yid-k, d acu les diplômes i tesɛiḍ. Teɣriḍ neɣ ur teɣriḍ ara, neɣ tettbrikuliḍ kan, ad k-id-xeyyren wiyaḍ, ad pusin les dirigeants n la JSK, ad k-awin. Non. Ama lebɣi, xdem l'acte de candidature, ad t-id-yin imḍebbren teɛna temsalt, umbeɛd ad t-id-xeyyren, ad d-xeyyren yiwen au moins gar wiyaḍ. D acu, yezmer lḥal, ma ad yili l'acte de candidature, ad yeqqim discret, ur t-id-qqaren ara, ur d-qqaren ara fell-as yexdem acte de candidature. Ad jemɛen gar-asen, ad yeqqim confidentiel, ur d-ttberriḥen ara anwa i d-ixedmen l'acte de candidature, anwa ur d-ixdimen ara. C'est-à-dire, amek i yeqqar nekkni s Leqbayel, ad ṣṣren tamsalt, ixaṭer ma ur t-xeyyren ara, ad d-xeyyren wabɛaḍ nniḍen, umbeɛd ad k-yini, ha, xeyyren flan, d netta i yessnen xir n waki, ad yesseḍḥi cwiya. Il faut qu'il y ait une discrétion, hada ma kan. C'est une discrétion, d acu, xdem l'acte de candidature. Ma ulac l'acte de candidature, ur k-ttxeyyiren ara. C'est comme ça. Il faut que ce soit, ilaq ad tuɣal mačči la JSK kan, dans tous les domaines. Mačči ǧib ben ɛemmi-s u ben ɛemmi-s, ad yawi ben ɛemmi-s. Il faut. Donc, imahat ad hedren ɣef wayakini, ad d-ijaweb Boudja, ad d-yini, est-ce que finalement ad yili des actes de candidature, yezmer ad d-yini le nombre d'actes de candidature i d-yewwḍen. Le nombre, bla ma yudder-d ismawen. Neɣ ad nuɣal ar winna ad ssiblin yiwen, a wihin, d wihin i yelhan, d wihin i d lɛali, mi ticki ara taweḍ ciblage-nni, ad ssalayen ssuma. Ah, yeṭṭaleb aya d uya, wayeḍ yeṭṭaleb aya d uya. Donc, tagini, c'est très important. Ma tebɣa vraiment Mobilis ad tbeddel timsal i la JSK, ilaq ad ilin les actes de candidature. Le ciblage akini, ur ilaq ad yili, ḥaca ma tura ma ad d-tawiḍ un entraîneur, un DTS, akka ifazen meqqren, yuraren l'Europe encore. Ad d-tawiḍ yiwen i l'Europe, ur yessin ara le football algérien, ur yettabaɛ ara le football algérien. Amek i tebɣiḍ ad yuɣal c'est un directeur technique sportif, ad yenǧeḥ i la JSK? Ur umineɣ ara. Donc, voilà, d acu. Tis snat, mebla ccek, imahat ad d-yili wawal ɣef Zimbabwe. Zimbabwe, asleɣmay n la JSK, ussan akini, attan lḥala, ça ne va pas, ur terkid ara gar-as d les supporters, kra n les supporters, ad d-nini kra n les supporters, llan wid yebɣan ad iruḥ, wac lehḍra, nnan-ak yexdem de mauvais résultats, ad d-yaf ssebbat, ad d-yuqem, mais yexdem de mauvais résultats, ilaq ad yerfed lqecc-is ad iruḥ. Netta i démissionnin, mačči d la JSK ara résilien. Yexdem de mauvais résultats, fhem ruḥek, c'est une, amek i s-qqaren, c'est une tradition universelle. Un entraîneur ay ixedmen échec pareil, ad yuqem. Llan wiyaḍ nnan-ak xaṭi, mazal, c'est parce que les joueurs ruḥen, wiyaḍ kecmen, wiyaḍ akka, ufan-d ssebbat akkagi i yeqqaren quand même d lɛali-t l'entraîneur akini. Donc, ad d-yili imahat wawal ɣef waya, est-ce que Boudja ad d-ilemmeḥ akka belli imahat ilaq ad iruḥ Zimbabwe, neɣ ad t-maintenun, ad as-yini akken d-qqaren d'habitude, akken nekkni, il a carte blanche, il a tout le soutien de la direction, u ad yeqqim netta, bien sûr, anef-as, ad nwali mbeɛd les résultats. De toute façon, à la fin de la saison, le contrat-ines ad yessali. Ad yessali, donc, i tura, imahat, même asleɣmay n la JSK, ma tbeddel la JSK, i tura tebdu ad tettnadi anwa ara d-tawi. Donc, ad steqsin d acu ara d-yerr, ad nwali dinna ad aɣ-id-ibin. Ma neqqel-d ar Zimbabwe, d acu i yellan akka fell-as? Dihina imi ifuk le match la JSK akked terbaɛt-nni n la Tanzanie, iwumi qqaren les Young Africans, tettwalim Zimbabwe ar deffir-i. Donc Zimbabwe deg imir, uqbel déjà, il est dans la tourmente avec les supporters. Zimbabwe est dans la tourmente avec les supporters. Eh, ad ɛiwdeɣ. Ad ɛiwdeɣ. Zimbabwe est dans la tourmente avec des supporters. Zimbabwe yemserwi d kra les supporters. Ma nenna-t-id akkagi s teqbaylit. U la presse, ass-akini, la conférence de presse i d-yellan, tewwi-d ɣef waya. D acu, uqbel ad d-tawi la presse, ula d netta yessufeɣ-d yiwen wulɣu. Yessufeɣ-d yiwen wulɣu di la page ines. La page ines i d-nufa, ha-t-ah d acu i d-yenna. Yenna-d mbeɛd imi tfuk temlilit avec les Young Africans, ixdem-itt-id akka s trumit, yenna-d belli tella yiwet la vidéo ileḥḥun di les réseaux sociaux, yenna-d ya meɛna ur d-temmil ara kullec akken ilaq. Yenna-d belli ilaq ad d-sfehmeɣ belli ur zɛifeɣ ara, neɣ ur d-nniɣ ara yir awal i les supporters, ur d-nniɣ ara akk ayen yir awal, et au contraire, ruḥeɣ sin iberdan ɣur-sen dinna, bac ad sen-sfehmeɣ tamsalt, lḥala. Yenna-d umbeɛd ruḥen-d les services de sécurité, ṭṭfen-iyi, nnan-iyi-d ruḥ ad truḥeḍ ɣer la conférence de presse. Donc, voilà, yettkemmil, yenna-d deg mi d-wwḍeɣ ɣer terbaɛt n la JSK, sɛiɣ de bonnes relations, u les relations iǧehden, les supporters, ttrespektiɣ ayen ḥemmlen tarbaɛt-nsen, yenna-d surtout les périodes comme tikini, donc, voilà, yenna-d fehmeɣ belli les émotions-nsen ttwaqellqent en quelque sorte. Yenna-d mi akini, ça fait partie du football. Hata d acu i d-yenna Zimbabwe, mazal yettkemmil ar taggara, yenna-d lameɛna l'adjoint-inu, Marc, nɛelneɣ-id, u Marc, susfen-t-id akk ya, yenna-d ayakini iɛedda lḥudud. Yenna-d donc, ẓriɣ belli la majorité des supporters ttɛawanen l'équipe avec passion et respect. Yenna-d ur nesteɛref yis-sen, yenna-d ilaq ad neqqim ndukkel, u ad nettemqadar waya gar-aneɣ, ula di teswiɛin yuɛren, difficile. Voilà. Hata d acu i d-yenna Zimbabwe. Di la presse, aɣmis Compétition yewwi-d ɣef temlilit-nni i d-yellan dihina, yenna-d belli, déclaré Zimbabwe, on m'a insulté, craché sur mon adjoint. Yewwi-d diɣenni aɣmis Compétition, yenna-d belli llan tlata les joueurs, aqerruy-nsen iruḥ. Ayɣer? Axaṭer bɣan ad ṭṭixren, bɣan ad ruḥen i la JSK, meɛna la direction n la JSK ur sen-tesmiḥ ara. Yewwi-d diɣenni awal ɣef Merbaḥ, nwala Merbaḥ, Meḥyus, anwa wayeḍ-nni, ur d-ikkan ara i temlilit akini, Merbaḥ yenna-yas, tagi c'est une décision du coach, yenna-yas mačči d nekkini, yenna-yas nekk amer i d-tenna ad leɛbeɣ, ad leɛbeɣ, ur blisiɣ, ur ɛyiɣ. Donc, d netta i ixeyyren bac yewwi-d le gardien, iremplasi s ugardien nniḍen. Voilà d acu i d-yenna, donc, amek i s-qqaren, Gaya Merbaḥ. Ma d taki d taḥnunt n Buɛrum. Bac kan ad nfak s teḍsa n ccreɛ. Ad nfak s, waḥed Ad twalim reportage amek i ssewwayen aɣrum, ma tebɣam ad twalim i la chaîne-nneɣ. Donc, voilà, la JSK, donc, attan, malheureusement, tekcem akka i kra les problèmes. Ncallah, ad tuɣal ɣer webrid-is, ad d-smektiɣ kan belli timlilit i d-itteddun, la JSK, ad d-tili normalement ass n 21 furar akini, gar-as akked Mustɣanem di Mustɣanem. Mbeɛd tesɛa tlata les matchs en retard, l'USMA JSK, l'Olympique Aqbu JSK, la JSK MCO, akka dans l'ordre, tlata temliliyin berra n unnar-is, yiwet temlilit deg unnar-is. Voilà, d waki yettrajun tarbaɛt n la JSK. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi i d-teqqimem yid-i ɣer le direct akini i d-xedmeɣ spécialement akkagi, nniɣ-as ma tebɣam, ken-in-xebbreɣ avant, bien sûr, azekka ad nuɣal ad nẓer d acu ara d-yini, azekka tameddit, mebla ccek, ad d-ibin kullec, acu ara d-yawi Ɛadel Budeǧa, la première conférence de presse-ines akked la presse, ad d-yini, ad d-yawi f les résultats, la crise des résultats, ad d-yawi f les recrutements, DTS, d wayen nniḍen, ad d-yawi mebla ccek diɣenni ɣef Zimbabwe, ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ. Akken yetticna Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.